Yemantombazane, kuye kufike ntoni apha kuni? Le yoba ungakucingi uba le ndoda ibikhe yakwenzela ntoni ekuqaleni xa usiya kwenye indoda. Akucinge nje uba tyhefu ibindenzele ntoni. Yini mfundini umntu alale ngesisu ekucheba izinza ubusuku bonke, kodwa uyazazi wena ekuseni uya komnye. Khangenze kwanto lo dodi lo, bhizi yena ufika yonke ithasa seyenziwe. Iklini ogandaganda bafikile, bayilevelisha indlela. Kwafakwa nee-blades ezintsha koogandaganda mama bachebe kakuhle. Bhizi wena. Yabantwana, ziziphukuphuku la madoda. Ngoku wena uthi ulale ngesithi ucheba omnye umntu, ucingani? Yintoni oyicingayo? Uciva ngowakho qha. Lo! Oh, hayi yabona le kenye isifuna sifile. Ndakisa noRhawuzana. Awu iyakufana ngalo Rhawuzana ngento olala ngesisu wena. Yabona wena? Noba usineke uveze lo zinyo lingekho ulele ngesisu ucheba nantsi. Tyhini!